Хадарған малдың ээзі поған халых аймах чонның ханы-пигі поған Хан Позырах аттығ Похта Кіріс. Похта Кірістің ада-іҷедең хада сыххан Поған Арығ туңмазы поған, хыс кізі. Олар иди чуртапчатчаң, иди чуртапчатханда, Хара ханның оғлы, тӧдір тӱктіг тасхыр аттығ Алып Хара Мос чаалап килген, чаамнаң чаабас килген. Похта Кіріс туңмазын аяп, пӧзік чар алтында хазып, туңмазын иб идіп анда кир саған. Позы чааласчадыр чаамнаң. Чаалазып, аттырыбысхан, ӧл хаған. Хара Мос чуртты талап, удуртынар, удур кирер ниме чохта, малды-чонын сӱр парыбысхан. Поған Арығ анда сых килген. Сых киліп, Похта Кірісті эмін салып, эмнеге итсе, эм-эм полбин эзілчады, томын салып, томнеге итсе, том-том полбин тобырах айлчады. Анаң киліп, книга ходырлап, книга аразында хығырчадыр, тіргізер ниме пар ба? Ай хан хызы Ай Арығ пар, Кӱн хан хызы Кӱн Арығ пар. Иккізінің хайзы-хайзында пар. Ӧшкен отты тамысчаң, ӧлген тусты тіргісчең. Алтын саптығ хамҷы, алтынар чол пулат. Амды Поған Арығ хайди парҷаң, хайди холға тӱзірҷең? Арға-сӱмес чоғыл, темнен-сӱмненібіскен эр кізі полыбысхан. Похта Кіріс полып, Хан Позырах адын Похта Кірістің тап, алтан малып, анда чӧрібіскен. Ай хан чиріне паған. Ай хан чиріне читкенде, Ай ханнаң сурығ сурған, хызын пирчады. Орай полып паған хонаған ады. Ады алтын текке хазап кіріп, Ай Арығдаң хада чадыбысхан. Поған Арығ тонағымнаң чадыбысхан. Кебін суурбин. Ортарларына хылыс хазы чачыбысхан тӧзекке. Ай Арығ чағын кірерге хорыххан хылыстаң. Амды анда хонып алып, иртенгізін парар чирім пар тіпче, пар килим. Анаң айлан килетсем, тимде полазың, аппарыбызам. Ай Арығ чада хаған, Поған Арығ сығып, атха алтанып, Кӱн хан чиріне парыбысхан. Кӱн хан чиріне читкенде, Кӱн хан хызы Кӱн Арығды Кӱн ханнаң сурығ сурған пиріп охсхан. Анда хада хонып, тонағымнаң ох чадып, хылыс чох хазы чачыбысхан. Кӱн Арығ пір дее хыбырабаан, хайди даа хонзаң хончат. Кирегі хулаа халбинча. Анаң анар Кӱн Арығдың холында поған алтын саптығ хамҷы, алтынар чол. Анда піліп алып, Кӱн Арығдаң чоохтазып алып, темненіп, Кӱн Арығды темнеп, анаң наныбысхан. Ай хан чиріне киліп, Ай Арығды хада ал чӧрібіскен. Ай хан киріп пағам тіп, паза палам чоғыл, позының малын, чуртын талап, малын-чонын хада сӱрдірібіскен. Сӱр киледілер. Похта Кіріс пол, Поған Арығ сӱр киледі. Соона халып, Ай Арығдаң Кӱн Арығ чоохтас киліп одырлар. Ай Арығ чоохтап киледі. Абызын пу Кӱн Арығ, тиді, пу Похта Кіріс пе, чох па? Хайдағ ипчі кізі охсас, наан чалбах, тиді. Че сен сағынмас сағынған, тиді, пілбесті пілген. Хайдаң ипчі кізі полыбызар, тіпчат Кӱн Арығ. Анда чирлер-суғларын чиде чӧрін. Похта Кірісті пара чӧрін Кӱн Арығ, Поған Арығ тіргізібіскен. Тіргізібіскенде, Ай Арығдаң Кӱн Арығ анда пілген Поған Арығды. Артых той идіп, аран-паран сап, ікі абахай ікі алынҷа иптіг, Кӱн Арығ алынҷа. Ӱч ахпайзаң хости чуртағлапсханнар. Кӱн Арығ ах ағыллығ кин сағыштығ поған. Ай Арығ Поған Арығға хынмин чадады. Хынмин чӧріп, Поған Арығды хозан идібіскен. Хозан полып, Поған Арығ ойлап парыбысхан, арығ пӧрік аразына кір паған. Арығ пӧрік аразында ойлап чады. Похта Кіріс туңмазын хабынған ипте чоғыл. Хайдар кір паған. Хозан полып ойлап паратхан тіп Ай Арығ сӧйлеен. Кӱн Арығ піле чоғыл пір дее ниме. Аннаңар Похта Кіріс арығ пӧрік аразына киліп, Поған Арығды тут полбинысхан. Поған Арығ анда ылғап, анда сыхтап чӧр чады. Иріг хозан инезі пілмеен кічейік, алтын хозан адалығ пілмеен кічейік. Ояң хал одағымда одыр полбин парадым. Хызыл хал хыстағымда хыстап полбин парадым. Мең-мең кічейік. Ирте турҷаң инейлерні ізігінең піледім. Орай турҷаң хаттардаң тӱндігінең пілчадым. Мең-мең кічейік. Похта Кіріс тудып хап полбин, шолның пазына тузах тігіп. Хозанах тузахха кір паған, анда тудып аған. Тудып ағанда сын позына кір паған. Ипке ӧкелбин, Похта Кіріс атха учхастырып алып, аңнап чӧрҷең чиріне тайғаға аппарып, анда ибҷек кезіп, чуртат саған Поған Арығды. Аңнап-хустап чӧрзе, туңмазына аңның семізі етін хустың семізінең тастап келеді. Ай Арығ аны сезіп ох саған. Похта Кірістің аңнап чӧрҷең чолымнаң ойлап килген. Похта Кіріс ипте чоғыл. Ойлап киліп, кір килген, изеннезіп-минділезіп, иркем-кинҷем. Мында чуртап одырзың, мында чуртапчам. Хайди хонып одырзың, тоғазығ килдім, тіп турады. Алтын стол тартып, ас-тамағын салып, аарлаан-сыйлаан, столдаң турып, арығлаан-сіліглеен. Стол арығлап салып. Хайда, пазың пӱтеп кӧріп пирим. Ай Арығ сіреге одыра тӱскен, Поған Арығ чадыпсхан. Арбығ-тарбығ тартып, ӱстӱн ахтар тур. Поған Арығ ындыртаң харан пазып, уйғузы киліп, узупсхан. Ай Арығ кӧӧлче турып, хара хорғамҷыны хайылдырып, хулағына урыпсхан. Поған Арығ кире-сӱе тәбініп ӧл чӧріпскен. Ай Арығ ойлапсхан нандыра. Похта Кіріс киліп кірзе, Поған Арығ туңмас сіреде чады. Узуп чады ба тіп хапса, тыып парған, чоғыл. Амды хомды идіп, Похта Кіріс кӧм саларға аяп туңмазын. Хомдызын чоғар ағасха тартыпсхан. Палғап саған ағас пазына. Аңнап-хустап чӧрзе, айлан килзе, орлап, сыхтап, нан парыбызады. Хара ханның оолы Хара Пидекей аңнап-хустап чӧріп, ол хомдаа узурап парған. Хайди-піди ағас пазында хомда турҷаң. Аны кӧрерге тӱзіріп алған. Тӱзіріп алып, ас кӧрзе, арығ сіліг хыс кізі чадыр. Аҷа тохта, хайди-піди ӱреп парған кізі. Чирім апарыбызим. Хамбар алты тӧріг Палымон хамыбыс тіргіс пирер полбазын. Алыбызам мин аны. Анаң анар адын алтанып, паяғы хысты чир-суғына апарыбысхан. Чир-суғына апарып, ипке киріп, Палымон хамны иҷезі-пабазына сӧлеп, хығыртып, хам кізі хамнапсхан, хулағында хара хорғамҷы. Кӱчӱннері хыйғылап чат. Сығарыңар аны тіп хамнапсап чадады. Тіргізіңер. Кӱчӱннері хара хорғамҷын суурып, тіргізіпскеннер. Хам тіргізе хамнапсхан. Анаң анар Хара Пидекей аны алып, той-пай идіп анда чуртап чады. Похта Кіріс мында хомдыны чідіріпскен. Аңниры даа чат халған, ханнаң ханға, пигдең пигге тілеп чӧр чады. Хомдыны кӧген ниме пар ба? Хомдылығ туңмам чіт парды. Пір дее кӧген-пілген ниме чоғыл. Хара ханның чиріне читкен. Хан Позырғат хулун-чабаға син пол парады, изеп чох. Похта Кіріс ікі харах пӧлеріп, ікі таныш чапсынып, олған син пол паратхандағ. Хара ханның чуртына кіріп, алтын текіҷе идіп адын хазап тур. Истіп тур, ипте олған кізі пала пайлап чады. Пай-пай, палаҷах, тиді. Хара хан ағалығзың, хара нинҷі кирҷелігзің, ууҷалығзың, тәні кирҷелігзің, тіпче пістің кізі. Хара Пидекей пабалығзың, Похта Кіріс тайылығзың, Поған Арығ иҷелігзің, тіпче. Аны истіп, айлан киліп, ипке кір килген. Изеннескен-минділескен, сыртпа чӱрмештіг хыс пала пала абыдып одыр. Хайди пайладың, хызыҷаам, паланы, пайладах, тіпче. Пазох пайлап, кӧглеп чады паяғы хызыҷах. Пай-пай, палаҷах, Хара хан ағалығзың, хара нинҷі кирҷелігзің. Хара Пидекей пабалығзың, Похта Кіріс тайылығзың, Поған Арығ иҷелігзің. Аның пайлаанын тыңнанып одырғанда, семьязымнаң иреттеп алып парыбысхан эгіптір Хара хан ирепчі оолы килнімнең. Аалдың тігі уҷынаң хара нинҷі обыр-чібір кӧр тастаан. Алтын Тектің тӧзінде хайдағ ат турыбысты. Аалҷы килібіскен, нанарға кирек тіп. Ипсер чӱгӱр сыххан, аның соонаң Хара хан, Хара Пидекей, Поған Арығ прайзы ойлас киледі. Ойлас киліп, ипке хоғбалаза кир ойласхан. Изен-минді тислеп тур. Поған Арығ кірген парчазының соонаң. Похта Кіріс тура сегірген, удур чӱгӱр парып чапсыныбысхан. Поған Арығ абазына чапсынып, изен-минді тигі маң чоғыл, орлазып, сыхтазып турлар. Хайди полза оларды тохтадып, алдап, ікі чарып алып, анда сурғаннар. Похта Кіріс абам тіп турады. Анда чоохтап пирген Поған Арығ. Ай Арығ негеҷім, тиді, мині иди ит чады. Хулаама хара хорғамҷы Ай Арығ негеҷімі урып сыххан. Анда инҷі кӱнге читкенҷе Айғаба сығара Похта Кірісті аалладып, анаң анар чир-суғына Похта Кіріс оларды аалладып аппарған. Чир-суғына читкенде, ааллалахох Ай Арығды Кінчелепскеннер. Казнить полысханнар. Азағын, холын палғап, чоғар артха тӧдір тартып, пораттағы алтынаң от салып ӧртепскеннер. Анаң анар аны ӧртеп салып, кӱн арығ хайзы алығлап, улуғ тойдағы чілеп, чырғап, мӧттеп, улуғ алыс иртіп парысхан, арзый тоозылбаған. Хараған ирепчі оғлы-киліннең черліг кізі черіне, сулығ кізі суғына нанып парысханнар. Похта Кіріс мында кӱн арығынаң кен чырғап, кен мӧттеп, анда черлеп, анда чуртап халды. Кончилось.